الأمان الثاني هو الاستغفار. قال تعالى: وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. الإنسان يقع في الزلات، يقع في الخطايا، لكن المؤمن هو الذي يتذكر الله عند وقوع الزلة. إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون. عادوا بالتوبة والندم والاستغفار للعزيز الغفار الملك الجبار سبحانه وتعالى. Sebagaimana pertama, jika kita ingin selamat dan aman, kita harus banyak bersalawat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan juga cinta kepada ahlul baitnya. Beliau jelaskan yang kedua, sebab aman, selamat dari Allah, keselamatan untuk kita dari Allah Subhanahu Wa Taala dari segala macam musibah penyakit adalah dengan kita beristighfar. Sebagaimana Allah nyatakan di dalam Al-Qur'annya, yang maknanya bahwa Allah tidak akan mengadab mereka tatkala mereka selalu mau beristighfar, memohon ridha, mohon ampunan dari Allah, minta maaf kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala perbuatan kita, kesalahan kita, dan kita mau bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu dari segala maksiat. Itu akan menjadi salah satu sebab kita selamat dari segala musibah, adab yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. كل إنسان يخطئ وكل إنسان يقع في ذنب وزلة، لكن النبي محمد صلى الله عليه وسلم يقول: خير الخطائين التوابون الراجعون إلى الله، فإن الله سبحانه وتعالى يقبل التوبة من عبده ما لم يغرغر، ما لم يبلغ سكرات الموت. باب التوبة مفتوح، أو تطلع الشمس من مغربها، فإذا وصل إلى الغرغرة أو طلعت الشمس من مغربها انغلق باب التوبة. فعلى كل إنسان أن يتدارك من عمره بتوبة صادقة مع الله سبحانه وتعالى. فإن النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم قال: إن التوبة تجب ما قبلها، أي تغفر الذنوب، والله سبحانه وتعالى يغفر الذنوب جميعا ويفرح بتوبة عبده التائب الراجع إليه سبحانه وتعالى. Setiap manusia berbuat salah, melakukan tindakan dosa. Namun Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mengatakan setiap manusia melakukan kesalahan, tapi sebaik-baiknya mereka yang berbuat salah adalah yang selalu bertaubat, yang selalu mau kembali pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka bertaubatlah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan taubatan nasuha, dengan penyesalan dari apa yang telah kita lakukan, telah kita perbuat dari kemaksiatan. Allah Subhanahu wa Ta'ala akan mengampuni segala dosa-dosa kita. Ya, taubat itu menghapus dosa kesalahan kita yang telah kita perbuat. Maka sudah selazimnya bagi kita untuk selalu bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. وشروط التوبة ثلاثة: الندم. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الندم توبة. أول خطوة أن يندم على ما صدر منه في الأيام الماضيات، ويعزم على أن يبدل تلك السيئات الماضيات بحسنات جديدات. Dan syarat-syarat taubat yang pertama adalah nadam, yaitu penyesalan. Kita harus menyesal melakukan apa yang telah kita perbuat di masa lalu. Dan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam juga mengatakan dalam sabdanya bahwa taubat itu adalah satu penyesalan. الشرط الثاني الإقلاع، لا بد أن يفارق تلك المعصية فورا خوفا من الله
وطمعا في رضا الله سبحانه وتعالى. Syarat yang kedua al-iqla', yaitu kita keluar dari kemaksiatan itu. Kita harus dalam taubat kita keluar dari kemaksiatan dengan segera, karena kita takut pada Allah Subhanahu wa taala dan mengharapkan ridha dari Allah Subhanahu wa taala. والشرط الثالث العزم على أن لا يعود ما عاش لتلك المعصية أبدا. Syarat yang ketiga yaitu memiliki niat tekad yang kuat untuk dia tidak kembali lagi dalam kemaksiatan itu sepanjang hidupnya, seumur hidupnya. فإذا عاد وعمل ذنبا آخر بعد تلك التوبة لا ييأس من رحمة الله فإن الله يغفر الذنوب جميعا. Apabila dia kembali lagi setelah dia punya niat tekad kuat untuk tidak bermaksiat, kembali lagi dia berbuat maksiat, juga tidak boleh dia putus asa dari rahmat Allah Subhanahu wa taala, karena Allah akan selalu mengampuni dosa hamba-hambanya. فإنه لا ييأس من رحمة الله إلا القوم الكافرون. Karena sesungguhnya tidaklah orang putus asa dari rahmat Allah, melainkan dia adalah orang-orang kafir. فإن الذنب الجديد يحتاج إلى توبة جديدة ولا تنقض التوبة الماضية بذنب جديد. Sungguhnya dosa yang baru diperbuat setelah dia taubat, maka membutuhkan taubat baru. Dosa baru membutuhkan taubat baru, dan dosa baru tidak merusak taubat yang sebelumnya. فإذا تاب الإنسان إلى مولاه ورجع وندم، يا رب أنت الرب الكريم الذي تتودد إلي وتتحبب إلي بالنعم الجسام، وأنت رب الأنام وأنا العبد الضعيف الموصوف بالضعف والتكليف، أتبغض إليك بالمعاصي والذنوب، فأسألك يا رب كما سترت ذنوبي في هذه الدنيا أن تغفرها لي، وإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت، فيقبل الله على العبد ويقول عبدي علم أن له رب يغفر الذنب ويأخذ به، عبدي غفرت لك على ما كان منك. Seseorang jika dia bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, dia kembali ke jalan Allah, dia menyesali atas apa yang dia perbuat, kemudian dia berdoa, dia munajat kepada Allah Subhanahu wa taala dengan munajat-munajatnya, ya Allah, sungguh kau telah berlaku baik kepadaku, sungguh kau telah berlaku sangat sayang kepadaku dengan kau berikan beraneka ragam nikmat-nikmat yang besar kepadaku. Namun sebaliknya, aku justru melakukan perbuatan yang membuat kau membenci kepadaku, yang membuat kau marah kepadaku, ya Allah. Maka ya Allah, ampunilah segala kesalahanku, ampunilah segala dosa-dosaku, ya Allah. Allah Subhanahu wa ta'ala mendengar munajat hambanya seperti itu, Allah akan sangat senang. Sebesar apapun dosa hambanya akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, dan pasti diampuni oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. فإنه ما حل بهذه الأمة في هذا الزمان من البلاء والفتن إلا من الإصرار على العصيان وعدم العود إلى الملك الجبار سبحانه وتعالى بالتوبة الصادقة. Sungguhnya apapun yang terjadi kepada kita segenap umat manusia di zaman ini, itu tidak lain, tidak bukan karena seringnya kita berbuat maksiat dan jarangnya kita bertaubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala.